Sahaba yi, na sahaba golle. Butten ke siyo, butten maɲa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti silamen ta xawa buti me silamiya nan dangi bito sikkiya. Soron butu ŋutele ma sino sikki. Yogoni xalle sino 10. Yogoni butun xoro ɲa, i na ti n ke do fulane ma kalle. An ta kite ɲantu. An ta wureya tu. Musiba be ga yante tu. A ga na ɲa ga tu. An ta ɲana. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti hadamarenme duna noxon ŋa, o gollu tineni ndo alxamisa yi koyiniya. Golle ŋa na sege, melikanun do gollu ŋa na sege, koye su. I ga na jofe buttano ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na ti, ke kaman golle lantere gere na sababu ɲa do fulane butime. Mi ga na butte ɲama waxati be ke mira gollu na ri. Hari yere fam. Soro be ni ga sefene do ke hari wajunde ɲama hari sefeɲe. Hari man xanŋe ŋara hana la xallen terinka. Allah subhanahu wa ta'ala ti Qur'ane noxon ŋa. A ti ke Allah xallen ŋa na i kono soro ɲani no i ga terinkana. I sondomun ga hinnene, i sondomun ga saralene, i ga simmene, i ya ga njini nga baka. Allah mpinko ŋa an ke ndo duna masala ŋe ŋi me. Ke ŋa Allah mpinko ŋe ti fo soro nan ke ŋo. An ta changeandini, an ta ɲillandini. An ti fofo su wutu ke ŋa, an ga tele goli ɲa ti ke ŋa. Parce que an ken soxolante ŋi ti duna. Duna do lahara lanti ke fini me Allah ga no gomdi sahaba. O ni butte ɲa soro be ni ga butu me ya. Xadi butte wara butte maɲa. Sere gebe daga sigi yawmal qiyama. Na sababu ɲa butte. Xa maxa duŋe butte ŋa butte maɲa. An do sere ŋa na gaja ille ŋa na kere fulane an ŋu jom. A da ɲumiyo, a ma ɲumiyo, an ke na kuɲi. Wa kafa billahi shahida. Allah wo se kome da sede. Allah ni sedanon sedanon ŋa, Allah gi sede kome da fofo sedandan ŋa. Soronŋe mi duŋanda, Allah gi duŋanda bane a ɲeme. Sere gebe a ni ɲiɲen kamma, soron pajunti maxa xa ko Allah duŋanten kunda kammun ŋa. Sere gebe ɲiɲen kamma, soronŋu direni batten ŋa, soronŋu xarundi batten ŋa, ma yawmal qiyama kammu ke me, Allah hajunti kun maxa, Allah butunton ŋi wuri. Allah diŋanton ŋa sere be maxa, ku ɲa ni soro be ni tumanton ŋeni. Xa soron duŋanton ŋa soro be maxa, ga na ɲi Allah duŋanton ŋi maxa, a ke ni ke ɲa yi. Xa na ɲa sere na Allah duŋeye mura, bo sangedi sere duŋeye mura. Butte maɲa sumpa lemon do me naxa maɲa. Butte maɲa teyinun do me naxa. Butte maɲa gubudonin do me naxa. Butte maɲa kadunkon do me naxa. Butte maɲa taxa lemon do me naxa. Allah fare sallallahu alaihi wasallam a ti, "Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir fala yuzi jarahu." Sere be ga na ɲi an ga limanan kaxunu ta Allah yi, na limanan kaxunu ti qiyama ŋa, nanti kallen worni, kallen palle, korosinde ɲa line Allah wornan kitindi. An na maxan kapalle man toro, an taxalle man na maxa toro. An na du korosi. Gajaŋu ŋobo. Kani noxon. Daxamen taxa taxen ŋa. Luŋeyen taxa taxen ŋa. Hay ke gajaŋe su manantu ba. Nda tirindi tallay de. Hay gajaŋe ke manantu. Mana be ga yi lenki mualmatu fa kini be suwa. Sele hasidi ga na ŋa na du jara gajaŋe ke manani hasida uma. Takbir. Gajaŋe su ga ku kani do ku debu noxon ŋa, wallahi billahi suma wallahi hasidaxu ɲa. Tonŋu ma gare. An ga na hasidaxu mboga an sondomen ŋa, na an sondome ke xurandi, besen xonnaxu nta an sondomen ŋa, muminaxu ŋa an sondomen ŋa, silamaxu ŋa an sondomen ŋa, nan xono mani. Ana radin bima qasama Allahu li. Ŋu duŋene Allah geri kebe taxandi na kini ŋa, Allah taxande ɲani. Xoron ceberi de. Innal hasada takulul hasanati kama takulu narul hatab. Hasidaxu ni hadamarenmen golu siren ti yigana na ɲama. Fo an ga na ginen jongi, an ga na yimben kuma wure, fanken ga suwa ke yigana baka wure moxo be. Hasidaxu no gollu ɲigana kulluɲe. Huzaifa bunil Yamani, a ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a ti kunda ŋa sahabanin jama, a ti soro worni yawmal qiyama, a ti gollu ŋuxo, jibali Tihama, a ti loxo gidi xore ɲa, gidi xore ŋa sikki moxo be, a ti xa Allah gani kitindi, Allah gani korosi, Allah gana wande haqqun be giya, a ti soro kunde garu ɲana minne, suru muɲa loni garo no jahannaba. Sahabanin ti, ya Rasulallah, julluhum lana wa sifhum lana. Ya Rasulallah, ku soro moxon kuton kono ku danŋa, a ni tagumancu kuno kuya, o yi kanna yawmal qiyama, o na maxa wori ke jama me ya. Allahu akbar. A ti soro a ni i sallini xa ha moxo. I sumini nan xota hay. I fo suɲana xo ha moxo. Xa soro a ni i bane gana xingitani ya Alla kutana. Sere gebe i bara ke a yi kanna na fo ɲa soro ŋi ŋalla. Xa gana i kompe ŋa bane a yi ɲana, an te kanna nda. Wallahi. Sere gebe i bara ke a yi yogo kuɲini, a ni kuɲini, a ŋa ma kuɲi soro ŋu tini, ŋa ma ɲumu soro ŋu tini. Xa wallahi, a bane gana ɲi kan, a kama ŋana daga kuɲanta ɲumu. Alla n kannen tono. An bulla koni soro ŋa, an ti kanna nda. Alla be gedan taga. خالق كل شيء. Alla be gedi fofo taga. فاطر السماوات والأرض. Kammun tagani, ɲiɲen tagani Alla yi. Alla be gela ɲami bange, a toxoni Allahu. An kalla Alla toxoni Allahu. Duna gille Alla ni Allahu. Qiyama line Alla Allahu. Hisabu ɲana Alla Allahu. Siratu kutine Alla Allahu. Aljanna Alla Allahu. Jahannaba Alla Allahu. Alla toxo Allahu. الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Jabbaru, an mi konu ke ŋa, an konu soro ɲa. Sere gebe ni soro ɲa korosi, ma Alla korosi. Bene ɲantele kumutu yawmal qiyama, i ga tele du wori jahannam. Wori geni golle su ɲana ni soro ɲa korosi. Fatuma ya xengi ŋa i kara fayi. Jeneba ya xengi ŋa, Jeneba kama na Alla kori ken korosi. Fatuma kama na Alla ke kon korosi ni. An nan xawa kanna Alla في السر والعلن. An nan ken Alla gundo ado bange ŋa. An gana ken Alla yi. An wuya le maka an kina ke imanti torono. An gana ken Alla anti teyne torono. An gana ken Alla anti guburo torono. An gana ken Alla ando sere suntu gajaŋa. An gana ken Alla butalle manta maxa. An gana ken Alla xonnen tanga. Meti soronta an xonno de xadi famu. Xonnen ta an ke ɲana nduru xoto maxa xonna Qur'an. Ilahi Musa عليه الصلاة والسلام. A ti n kama, an di fofo su ɲaŋin ke danŋa. Haran cafalle ma wani ɲaŋin ke danŋa. A ti xa bani an to, a ti ken mani. A ti soro, a ti soron toxo. A ti Musa, n ke me Alla mi ken kita soron maxa. N ke di soron taga, xa soron mi duginda. Yogo butu ti biri manandi finandi. Yogo butu ti biri manandi defondi. Yogo butu ti biri manandi nuxunen defondi. Kun daga ma Amérique na daga mexeli nuxunun ŋa na giri. التكبير. Yogo ni noxo Alla, yogo ni butu ti biri manda, a di Fatuma ko, a di Jeneba ko, a di Kadi ko, a di Habi ko, a di n ke toxo. Yogo ni butu Alla wure. I da Alla ɲa taxandi ndambure. I ta Alla tolongonte fe. Alla ni ɲumunte ɲa yi. A da Alla nti, i nti dugenan ke nda abada. I mi dungen ke da, i nti dugenan da. نحن قسمنا بينهم معيشتهم. Alla ti wori sexe ke. I di taxandi a ɲeme. A ga di taxandi moxo be a ɲaana kunduwa. Yaxaru fili saxe fabe ŋa, an ŋa ɲini baane ɲaani banna, baane ni miskine, tonŋu ma gare. Xa yaxarin baane ɲaani su sara. Yaxarin baane ke a na leɲugu keregi sara. Leɲugu baane ke a ni banna naxato kusunu miskino. Alla a taxandindi ni a moxo be ga liŋi. An ke ŋa na butu, an ke ŋa na ɲa hasida, a wure ni nanti Alla geri kebe ɲa soronda, ken toxe ŋa an ke ŋa. A dimina ŋa an ke ŋa. An ke buten ti mureni. An lante xen xene nan pogu. Ille ŋa na kere, ken kama ŋa na an xiri, a ga na an kuɲi. Ken birandi digan bure ŋutandi lape. Ani meni muruni maxa. E manne ɲa, o na ɲa tirindini hasidi. An ke ŋi soron tirindini manne ɲa, o na n xawa ɲa tirindini. Manne ɲa, an di mane wori ke dunayi, ke duna lamane, ke duna fete har bane, duna geni fanke ɲayi, duna geni dundo ɲayi, duna ni garen kaɲa, duna ni bito fili noxu ɲa. Alla da liti tan nan gori ɲa duna, an kori gori ɲa, an ŋi soron korosini, an ŋi soron tegirene, an ŋi butu soron ŋa ti biri manda Alla di miliyari kini kunŋa. Alla tan na ŋa i da hari ti duna nan to na ɲoko ya ba. O ti ɲoko no. Yogo daga Paris, yogo ni kara, wallahi, xalisi be gi maxa ti Paris ke maxa. Tonŋu ma gare. Yogo mi daga noxu de, i fay ke Bamako, mais soron ŋa na giri Amérique, i tambo mutiya. Soron ŋa na giri, i tambo mutiya. Soron ŋa na giri Espagne, i tambo mutiya. Hay ke muretu. Har ŋa na i noxu be, Alla giri wo saxe be kina ŋa na ani kitana. Maxandu to. Tuwana yogo gedi tindi. I ti manne an ke do soron ŋa nta bana duna, a ti ke tumaya. A ti geri fini siki famo ko si tuma, i di du tumani. Haxanti ken paŋuno hanan tuma. A ti geri geri tu nanti tagandanti duna Alla falle wahidu jabbaru. Geli geri duna nanti kallen do bire na Alla maxa. Geli geri tu duna nanti Alla ni kerinda ŋa wununda ɲani. Geli geri tu nanti sere lanti jangirandini Alla falle. Sere lanti ke selani Alla falle. A ti geri soro ŋare da Alla. Allahu akbar. Corona soro ŋa ro gana Alla. A ti geli waxati be ke geri tu, nanti wori saxe ke xencente ɲaana Alla maxa. Alla ga ti an ŋi ke be kitana, a daga Faranci o, a mi daga Faranci o, an kanpi o, a mi kanpi o, an wori saxe ke jaxa, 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 an ga ɲiɲe ke kama terene i me a ga tela ɲi, a ti ke tuma. Alla giri noqu be ɲa murundi noqu ŋa. Alla di xenpe no murundi. Alla ga na ke be ri taxe ŋa i ke kitana. Allahu akbar. Keni tuwana xoro ɲa geri duna famu. Soron gi de gi tirindi. I di digamun kini soron ŋa, soron ɲi ngoli ɲa ti kun digamu ya xatun. A ti geli geri tu. Nanti hadamarenme, nanti an ga na soron dunŋe i muru, an ti keregene ke ŋa abada. Alla i me mi ken kita hadamarenmu maxa, a ti di soron dunŋe i muru, en toxo i da Alla dunŋe i muru. رضا الناس غاية لا تدرك. Xa maxa soron dunŋe muru, xa Alla dunŋe muru. Maxa ti ma soron ŋa nti n siren ni, an ga ri ken deberi bana n siren bono. A ko Alla yi nanti Alla na tu nanti n ke siren ni. Alla ti nan tolonŋo, Alla ti nan keniya, Alla ti nan sunkun coli, Alla ti nan xatti coli, Alla ti nan ŋinin taxa lemon ŋa, Alla ti nan sadaxa bagandi, Alla ti na hajugumun korosi, jote ŋa sere be, hammi ŋa sere be, dulle ŋa sere be, feto ŋa sere be, na ŋinnu ku ŋa, Alla ga nabure ke be kini ŋa, n bane ga lefe, a ga naburen kini ŋa, a di n jarebiya, a di n xence, a di n payiya, yali n paban ka ŋi surono ba, yali n man ka ŋi surono ba, awa ke korosi ne su yi n kamma, an na kuncu korosi, an na hadamarenmun toxono. Kono ɲeŋene tumana. Duna fe di ka sere ŋa melni ka be butte maɲa. Butte ke su ni hasidaxu ɲa yi. Ku gajamise su ni hasidaxu ɲa yi. Sere nte xeeri mulla sere da ma ɲimbe bane. An ga na an kapalle man xeeri ŋora an butten na bono. An condome nan bono. Hami soro ŋori kapalle mo na foko su ɲeŋi da xanti fakka. Hami ke ŋoni. An kapalle ma i fofo su ɲaana da manta kamamba. Ille koro kusu tangi me a gemi kori. A simme ni konpe ga. A ga ke su ɲaana. An da ŋa ni walla ya. Amin tuwo. A ri daru galle ɲamu ga mi lenki ga. Allah. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. An ga ri kalima bane su ko safanda no ŋa da n baten ŋa. An ga ri golle su ɲa safanda no ŋa da n baten ŋa. An ke ŋa mini nan te ne butte ɲa xasa, nan gubu de ne butten xasa. N ga na laxara xanne be kono da lenki. N ga na digan xanne be kono da ŋa. An ga ri digan xanne ko sere su da gi soxo wuro ŋa nan xenxe. A geme xenxe meli kanu nati. En kama, ke koma yaxare fay taxuni saxan kama ke lera kore xenxene. Manne ni wili yaxo ŋa, te inne ɲanta da kundu, guburo ɲanta da kundu, hari safa ba, o di safa. Allahu akbar. A ga nan paba ga na tu tonŋu ɲani. An ke ɲime fete halale yo bana dingi ke ju. An ke ɲana duro to na ka ko ke. A to ko. كل يعمل على شاكلته. Sere su ga du. An ga ri ke be ɲa sagere kata ɲa siginta busi ɲani. An ga busi, an ga sigi an na busa kute ay rona. An ti tele a ga